បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺយើងនឹងសិក្សាមេរៀនថ្មីទាក់ទងទៅនឹងដាក់រូបភាពចូលទៅក្នុងអត្ថបទរបស់យើងដែលភាសាអង់គ្លេសគឺគេប្រើពាក្យ insert picture មានន័យថាបញ្ចូលរូបភាពចូលទៅក្នុងអត្ថបទអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះបន្ទាប់ពីបងប្អូនសិក្សាចប់គឺបងប្អូននឹងចេះបង្កើតអត្ថបទមួយដែលមានរូបភាពហើយបងប្អូនអាចធ្វើឲ្យរូបភាពនឹងមាន style ផ្សេងៗនិយមន័យ insert រូបភាពគឺប្រើសម្រាប់ទាញយករូបភាពពីក្នុង computer របស់យើងយកមកដាក់នៅលើសន្លឹកកិច្ចការឧទាហរណ៍ថាយើងមានរូបភាពមួយនៅក្នុង computer របស់យើងដែលយើងបាន copy ពីមិត្តភ័ក្តិឬមួយក៏ download ពី internet ឬមួយក៏យើងបានថតវានៅកន្លែងណាមួយហើយយើងធ្វើការសរសេរអត្ថបទហើយយើងចង់យករូបភាពនឹងយកមកដាក់នៅក្នុងអត្ថបទរបស់យើងអញ្ចឹងថាតើគេធ្វើយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងដំណាក់កាលទី1គឺបងអូនចុចទៅលើ insert tab ហើយបន្ទាប់មកគឺបងអូនចុចទៅលើ picture នៅពេលដែលបងប្អូនចុច insert picture ហើយគឺវានឹងបង្ហាញផ្ទាំងមួយអញ្ចឹងផ្ទាំងហ្នឹងគឺគេហៅថា file explorer គឺគេប្រើវាដើម្បីស្វែងរកឯកសារនៅក្នុង computer របស់យើងអញ្ចឹងផ្នែកខាងឆ្វេងគឺបងប្អូនធ្វើការជ្រើសរើសទីតាំងរបស់រូបភាពរបស់បងប្អូនអញ្ចឹងនៅក្នុង computer របស់បងប្អូនរូបភាពនៅកន្លែងណាអញ្ចឹងផ្នែកខាងឆ្វេងគឺបងប្អូនជ្រើសរើសទីតាំងរបស់វាបន្ទាប់មកបន្ទាប់ពីបងប្អូនចូលដល់ទីតាំងហើយបងប្អូនឃើញរូបភាពរបស់បងប្អូនហើយអញ្ចឹងបងប្អូនស្រឡាច់ទៅលើរូបភាពរបស់បងប្អូនបន្ទាប់ពីបងប្អូនស្រឡាច់ហើយចប់សັບគ្រប់ហើយបងប្អូនចុច insert button អញ្ចឹងគឺវានឹងនាំយករូបភាពពីក្នុង computer របស់បងប្អូនយកមកដាក់នៅក្នុងអត្ថបទរបស់យើងអូខេអញ្ចឹងលោកគ្រូនឹងបង្ហាញបងប្អូនប៉ុន្តែមុននឹងលោកគ្រូបង្ហាញគឺលោកគ្រូចង់បញ្ចូលខ្លះតាក់ទងទៅនឹងឯកសារនៅក្នុងកុំព្យូទ័ររបស់យើងអញ្ចឹងយើងរៀន insert រូបភាពគឺបងត្រូវមានរូបភាពនៅក្នុងកុំព្យូទ័ររបស់យើងអញ្ចឹងបងត្រូវមានរូបភាពហើយបងត្រូវដឹងថាវានៅកន្លែងណាតើនេះដូចនេះគឺជារូបភាពអញ្ចឹងបងត្រូវដឹងថាបើសិនជាបងចង់ដាក់រូបភាពហ្នឹងចូលទៅក្នុងកម្មវិធី Word បងត្រូវដឹងថារូបភាពហ្នឹងវានៅកន្លែងណាអញ្ចឹងបើសិនជារូបភាពរបស់បងវាស្ថិតនៅលើអេក្រង់នៅលើអេក្រង់ហ្នឹងគឺបងត្រូវចូលទៅកាន់ desktop តើណាអញ្ចឹងទីតាំងនេះគឺគេហៅថា desktop តើណាអញ្ចឹងបើសិនជាបង copy រូបភាពឬមួយក៏បងទាញរូបភាពយកមកដាក់នៅកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងគឺបងត្រូវចូលទៅកាន់ desktop តើណាប៉ុន្តែបើសិនជាបងប្អូនមួយចំនួនគាត់ចេះរៀបចំឯកសារនៅក្នុងកុំព្យូទ័ររបស់គាត់អញ្ចឹងគាត់អាចដាក់កន្លែងនឹងទេអញ្ចឹងគឺគាត់ដាក់វានៅក្នុង 3D អញ្ចឹងគាត់ចូលទៅកាន់កុំព្យូទ័រមកគាត់ចូលទៅកាន់ 3D អញ្ចឹង 3D នេះលោកគ្រូបានបញ្ជាក់ហើយថា 2D នេះគេហៅថា 3D ហើយមួយនេះគេហៅថា 3C ដោយសារវាមានរូប logo បែបនេះហើយ 3C គឺយើងអត់គួរដាក់ឯកសារទេគឺយើងត្រូវដាក់ឯកសារទៅក្នុងឯកសារ2នេះត្រាយ2នេះអញ្ចឹងពេលខ្លះកុំព្យូទ័របងប្អូនមានតែមួយទេកុំព្យូទ័រខ្លះអាចមាន2ដោយលោកគ្រូអញ្ចឹងទៅហើយកុំព្យូទ័រខ្លះអាចមាន3មាន4អាចមានច្រើនជាងនឹងតើណាអ្នកខ្លះគាត់ចេះរៀបចំឯកសារអញ្ចឹងគាត់ដាក់នៅក្នុងត្រាយរបស់គាត់ហើយគាត់រៀបចំ folder អញ្ចឹងគាត់ឃើញរូបភាពរបស់គាត់អញ្ចឹងបើសិនជាបងចង់ insert រូបភាពមួយនេះអញ្ចឹងបងត្រូវដឹងថាវានៅកន្លែងណាអញ្ចឹងបងត្រូវដឹងថាវានៅក្នុង computer drive e ហើយ picture តើណាយល់ទេហើយបើសិនជាបងចង់ insert រូបភាពផ្សេងទៀតបងត្រូវដឹងថារូបភាពនឹងនៅកន្លែងណាតើណាឥឡូវលោកគ្រូសូមឧទាហរណ៍2ចុះមួយ insert នៅលើ desktop មួយ insert នៅក្នុង drive ដល់ណាអូខេអញ្ចឹង insert លើ desktop បងត្រូវចូលទៅកាន់ desktop អញ្ចឹងនេះ desktop តិចទៀតនៅពេលដែលបងបើកកម្មវិធី Word បងចុច insert រូបភាពវានឹងចេញអាផ្ទាំងមួយនឹងមកអញ្ចឹងបងចុចទៅលើ desktop មកគឺបងឃើញនេះអូខេឃើញអត់ឈ្មោះដូចគ្នាអត់ឈ្មោះដូចគ្នាដល់ណាហើយពេលខ្លះវាចេញបែបនេះចេញតូចទម្រង់តូចអញ្ចឹងយើងមើលឃើញរូបភាពអត់អត់ទេយើងឃើញតែឈ្មោះតើណាអញ្ចឹងបងប្អូនចុចអាកន្លែងនេះមកដើម្បីឲ្យវាធំដើម្បីឲ្យយើងអាចមើលឃើញរូបភាពរបស់យើងតែម្ដងយល់ទេអូខេអញ្ចឹងលោកគ្រូ insert
lúc rồi nâng bởi anh phụ ổn, tông tình nâng insert rụp hiệp. Chúng phụ ổn bác cầm vị thi vợt mốc hơi phụ ổn là dụp lệnh document. Mình ạc tập bắt của bán, ạc tập bắt của bán này. Chúng lúc rồi ạc toàn là bình dụ khuôn ca đại dương mình ạc tập bắt hay dương dụ rụp hiệp châu tì, chăm sắp đá cao. Ở lấy lúc rồi còn là bình dụ phụ ổn, tông tình nâng insert rụp hiệp sân. Chúng đồng bây insert rụp hiệp bán, mình bây đồng nạc ca. Chúng đồng nạc ca tìm mũi cứ phụ ổn là châu tự can insert tab. Chúng mà chua này cái hai tab tuần này chúng anh đi home tab anh đi insert tab tích lục ru vậy thì insert tab ở đằng nơi lại nè chúng insert tab ao thì miền bịa tab trong khỏi nắng cứ bố nó mơ mà chua nè chúng ba kia vậy insert tab bố nó mơ bị insert tab ban vậy bị home tab cứ bố mơ từ là home tab chúng hai đấy ban riêng thở cho insert tab chúng nơi bịa để bố cho từ can insert tab bố khơi button picture này phần tai bớt xin chỉ ôn cho từ căn home tab ôn miền khơi bớt tăng picture update chứng cứ ôn thở cho từ căn insert tab hơi ôn cho từ lửa picture rồi đấy cho từ lửa về máu chứng cứ viết bằng hai tiếng này đôi à tiếng lục cụ bây giờ mình nhớ cứ cái hai thà file explorer xem mấy app rồi ai cái sáng được cái nông computer rồi bao nhiêu chứng ô tô hồ thà niệm ôn chọn insert rupee hiệp mũi niệm chứng rupee hiệp nâng được lại nè nơi lượt desktop thế chẳng bốn cho một căn desktop máu này càng chơi nít ôn rớt đi tàng máu ôn ai scroll nè ôn khuyên desktop ok desktop chẳng bốn chất từ lửa vỉa chẳng bốn khuyên rút phim bỏ dương á khuyên hay bê khá vị tàu chẳng ảm ánh nơi khổm làm bê bà hai nhói tàu rồi có ai thống vì nơi càng khổm còn tay nơi khăn nít vì nơi càng lửa vỉnh nè chẳng vô thô bê khá vị chân tàu bẹp nì tựa nế chẳng vì mơ rút phim dương ạc khơi nhỉ chúng cứ bốn chọn like icon này máu rồi nè bốn khởi nhập hiệp vào bao nhiêu chúng bốn select lưu vi máu hay bốn chọn insert rồi nè ok chọn insert máu cứ viết chỗ mà đó lại rồi nè ok lấy lục rùa lục sơn ôn thi hoa tha lấy lục rùa chọn insert rùa hiệp mũi sinh điện chúng đối kia insert rùa hiệp nó không trải bao nhiêu mình nhé đối kia cứ ôn cho insert tab hay ôn cho từ căn picture hay ôn ra tí tàng dựng đặt nơi không trái để chẳng ở ôn cho computer một chẳng ở pe class với tàu chạy chẳng những mưa trái khơi nhỉ chẳng cứ ôn bị ở thông chạy màu là mấy số mưa chẳng nơi không trái y chẳng ôn cho cho vi máu hay nơi không folder picture chẳng ôn cho cho vi máu chẳng ca và hán cứ đôi kia tế và sân chỉ việt tối bạn ai bà hai nhà thông bệnh đi bạn ok hai bạn ai select viên trên thằng off của bạn đấy nè select thằng off chân của bạn đấy hai bạn chọn insert từ chân mình này thay dương insert bay rụp phần tái vi insert bay rụp chân cứ vi ai tràn chân vi ai thua ai cái sao rồi bảo dưỡng vi khóc trung trì nè chân bớt xanh chì bạn insert của tại insert mà đồng mùi mà nè ok chân bạn select lưu vi máu bạn chọn insert chúng cứ bốn ai nôm vô group hiếp cho một nóng ạc tập bọt bọt dừng tuần này ok chúng lục hữu dùng khép lang vĩnh đầm bay insert group hiếp bán cứ miên bay đầm nạc cá tí mũi bốn chơi insert tab hai chơi từ lửa picture đầm nạc cá tí bí bốn ra tí tàng tuần này ô tô tí tàng desktop ok tí tàng hai bốn chơi ra tí tàng hai bốn select lửa group hiếp nâng chẳng hạn đầm nạc ca tí pì đầm nạc ca tí bấy con cho insert button ok chẳng cho mà đo chụp nội lý cư dương nâng bằng ca style ở rụp hiếp bỏ dương chẳng bằng ca style ở rụp hiếp cư pra xâm rạp thư ở rụp hiếp bỏ dương miền style xinh xinh đôi chì miền đôi chì sung đôi chì xâm áo đôi chì priel khang khang ấy chẳng chạy đàm rưu môi của miền xâm áo chlọc hiếp xinh xinh ok chẳng đi cái chi rụp hiệp thông đá để dương bàn insert viết cho một nông cam vị thi vật chẳng cái dương nâng riêng bằng cách style ai rụp hiệp của dương chẳng nông ca để dương bằng cách style ai rụp hiệp lúc rù cho ngoài bốn cô tài bị rụp rụp hiệp ai bàn xong rung chỉ muốn sẵn muốn nâng bằng cách style từ ai vi chẳng nông ca đài bị rụp cùng rịch bằng rụp viết cứ bốn là trâu sẽ lại đưa về ô tiêu hoa ta phê khắc cư dương ọt bàn sẽ lại đưa về tuần ấy chẳng bốn cho màu chạch lửa viết cư viết sẽ lại đưa viết bốn là khơi
trong trong bỏ viên miên à mùa mùa này chắc là mùa mùa nắng cứ sầm rạp và bịch rùm hỏi chỉ tôi tới bịch rùm mà lục rùm ở đây của mình nói dân bịch rùm bị lừa tới thì hỏi scroll mà không chết bịch rùm chẳng bịch rùm chỉ tôi tới dân ở bịch rùm chết tế nè ở chết chết tế bịch rùm chẳng vì ai khôi trung trí rụp hiệp bỏ dân chẳng dân ai bẹt mà quýnh control set ok chẳng lục rùm đi của mình là ổn bịch rùm bạc này ok trong mi huynh mình này tha pê đẹp ôn bình vụ mạng nâng cứ việc bình ập rùm khả nè phong rùm khả nè phong hay bởi bình bình dụt khả nè mình này tha vì sma khả nè nhưng phong đặng mà gửi chom gửi lại nâng máu hay vì chân sinh nhà bình nâng máu phong ai chạy từ lửa viết phong ai chọc ọc máu rồi nè phong ai chọc rùm máu nhưng cứ vì ọc thơ ai rụp hiệp bỏ dưỡng khâu trung kỳ tỷ rồi nâng ok nhưng lúc rùm xong khâm thập ôn ai chạy bình rùm hai con ai của vợ vì bạn đấy của vợ vì bạn tiền ok lấy lúc lưu ăn của vợ đấy lúc lưu bẹt ngồi bánh anh ấy cứ cái hai tha ăn đủ anh ấy cái hai tha đi đủ ăn đủ nó sẽ mẹp từ lọt cào mình đây tha dương thưa ở vậy mùi được nông cam vị thi với dương thưa từ một mà đậm nặng chẳng bị dương chân từ lọt cào ôi thôi dương thưa khó chẳng cái dương chất ăn đủ mà bánh làm bây về bột khỏi lấy thôi tha lúc lưu chọn ao biết từ lúc hiệp đàn chẳng lúc lưu cho bẹt một bình máu cứ viên nâng tập lọc mà rụt thiệp đàm bình à lấy lục rưu trong ở viên từng một bình chân lục rưu cho rì đu bình máu viên màu đỏ nè ok lục rưu phần này tế chân lục rưu bùm tịch chân chết bùm nè dương ạc bình bùm lại nịch tế rưu vi ai khó trung trí rụt thiệp bỏ dương ok chân đồng bấy bằng cách style ở rụt thiệp bán cứ bôn chăm bách bôn thờ sở lạch lưu viên bởi xin chỉ bốn ọt sẽ lại lưu viên tế cứ bốn ọt khớn format thép tế rồi nấy chẳng bốn mớ format thép lục rưu ọt sẽ lại lưu viên tế bạc ọt format thép bạc chừng rồi nấy chẳng nơi phía đẹp bốn sẽ lại lưu viên viên chân format thép màu dường rồi nấy chẳng bốn mơ từ khăn lưu viên đặt picture tool mình này tha format thép nâng cứ dùm mẹp tại rụt phim chẳng bốn chọc từ lưu viên máu chọc format thép máu bốn khuyên style này ok chương style nè nơi khung group picture style chương bốn ai bằng cách style miền sáp hay nè bằng cách style khuôn này ai khang ní sẹo dương bằng cách style khuôn này ní đôi chi đã bắt toát nè bắt toát đã cầm rạp bắt toát ấy chẳng tới ok rồi cổ đã chơi chung vinh chẳng tới anh nè bằng cách style khuôn này anh ní sẹo border sẹo bắt toát hai anh ấy cứ dùng mẹp effect same same đôi chì đặt chì là cái nạc 3D dân tử ok bài nâng tử anh ấy đặt sầm màu ấy dân tử hai dân ai sẽ lệch lưu viên mối ấy dân ai đặt tiệt ok phần tay lúc rưu ọt bình tế hoặc lại nâng phôn ai rưu luôn ai vậy đây lúc rưu cho ngay phôn bằng cách cứ style miên sạp tuần ấy style miên sạp bài nịch tuần ấy chân phôn sẽ lệch lưu viên máu hoặc lại nâng phôn ai chật bình viên chế học viên trẻ đồng bề mơ khơi nhập học của bạn rồi đấy những con ai bằng cách style đôi chờ con ai đặt bài ní con ai chờ đặt vì chỉ tùm rộng bài ní chỉ tùm rộng bài ní đây là cụ bằng hai những trong video bỏ lục cũ lục cụ đặt style bài nâng rồi đấy chứ con ai chờ đó style bài nâng máu nè con chạy lưu viên máu cứ viên bằng cách style thì hỏi như này ok chúng sẽ khai lăng vĩnh đam mê bằng cách style ở rupee cứ ôn thử sẽ lại được việc hay bịch rùm với ai bàn sạt rồi đấy bịch rùm với ai bàn xăm rùm sẵn hay tỏ mắt ôn châu format tab anh em kia hay thay format tab hay ôn chạy từ lời style nào mới đẹp ôn chọn bàn ok chẳng nữa ngày nắng cứ dương riêng bàn nắng cứ tiệt tôn tình năng đặt rụp hiếp cho từ khung cảnh về thị vật hơi dương bằng cách thưa ao rụp hiếp rồi bỏ dương miền style xịn xịn ok chương trình trong cõi lục rùi cho người phụ nữ thưa lùng hạt nít từ khung computer rồi bỏ ổn chương phụ nữ ba cảnh về thị vật hơi phụ nữ insert rụp hiếp chỗ hơi phụ nữ apply style từ ao rụp hiếp nụp phụ nữ do style để miền sạp của bạn phụ nữ bằng cách viết để khung ảnh của bạn hay tiếp tục từ những rụp hiếp ôn ai giờ rụp hiếp ở vấy của bạn đấy phần tái sau mọi xóm rùm nè công mà trắc rư cô công à hạ phía hay tiếp tục từ những cáp nhà mọi lục rù ôn ai
siêu file nâng chỉ file word hay nhà file word nâng mọi lục rù của bán rưu mũi của bọn ạ thọt chỉ rục hiệp chẳng nơi bê để bọn thua hỏi cứ bọn ạ dô tu rục sạp đại rồi bọn thọt chỉ rục hiệp máu bằng tay thọt cứ xông thơ mách ai chọc tiền cam vị thi vợt đâm bây bệnh trẻ rạp tha bọn bất chỉ thua nâng nông cam vị thi vợt nát chỉ viên sơ mà chỉ muốn quạt chớ quạt screenshot từ rupee hay quạt nhám ở lục rùi mũi của quạt edit không tù sản chẳng xong phố là thọt thơ mách ở chỗ cam bị thi vớt miền hôm thẹp miền ấy đôi lục rùi đặt ô tì hồ nâng máu thọt chưa tùm rung bạch nâng máu nhám ở lục rùi ok lục rùi xong khâm thả phố ai thua lùm hạt nít bàn từ ngọt lý hỏi bởi xanh chỉ phố là ọt chết thua phố ai xu lục rùi bàn ok chúc kênh sắp đạc ra.